Laikhak kik leuleu nuam hang e. Kua teng online om thei. Pasian thu gen kik ding. Pasian kammal. Pasian kammal tungtawnin ah Pasian thu gen kik nuam hang e guai. Kua teng om thei i hiam aw? Hello, hello. Kua teng online om? Hello, hello. Pasian thu gen kik nuam hang e guai. Hong lut dih vo. Tuni tak i gen ding Pasian kammal ahih leh, note a si khin na hi uh hi. Khatna thuluna, note a si khin na hi uh hi. Tua le a nihna ah, note pen Khrih tawh a thokikte. A thumna ah, note nuntakna taktak Khrist cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang e. Khai leng lut dih vo le, om thei bangbang lut vo le. Hin, kipan pah ni e guai, kipan hak zel kaih ciang maw. I thubulphuhpi ding pen in Kolose a lian 3 a neu 1 pan, 1 panin a 5na hi na. Tuni na i gen nop thu in bang hiam cih leh, i ngeina thak ding, i ngeina thak ding koici dan hiam ci na Pasian kammal pawlkhat teng tawh gen nuam hang e. In sim pah ni e, Kolose a lian 3 a neu 3na ah. I Lai Siangtho mat ding ah, Kolose a lian 3 a neu 3na ah, note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi ci. Eite nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm. Si khin ci ci leng koici dan ahi tam maw? Si khin. Eite pen a si khin. Note pen a si khin na hi uh a ci. Note nuntakna taktak pen, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm ahi hi ci na Pasian kammal tung mu hi hang. Tua hi leh sikhawm ci veng maw? Tua ahih manin ah nung lama ka gen ahi, kituiphumna cih khawng maw tawh, Jesu tawh sihkhopna cih bangin ah Lai Siangtho sung na gen a. Tua hi leh tuate koici dan hiam ci na kan nuam i hih manin ah Rom a lian 6, Rom a lian 6 a neu 12 pan 14 nang sim masa ning e. Sikhawm. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihingkiksak mite bang na hih manun, a hoihin hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi ci na Pasian kammal hong gen hi. Tua hi leh nang le kei pen si khin, Lai Siangtho in ah Kolosse a lian 3 a neu 3na sungah note pen a si khin na hi uh hia, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm ci ven maw. Kolosse a lian 3 a neu 3na sungah note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm ahi hi ci. Tua ahih manin ah Pasian kammal in sikhawm khin ci ahih manin ah bangci si i tam? Nang le kei i pumpi i nuntakna hu dik thei lai maw, tua si nai lo i cianga tua pen bang sihna hi ding hiam cih leh leitung thu ah maw, tua mawhna bawl nading panin ah si khin suakta khin ta cih banah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Rom lian 6 a neu 12 pan 14na ah dena kong sim ahi. A zong bang na gen hiam cih leh, tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nading uh, leitung pumpi deihna i zuih loh nadingin ah leitung thu ah eite pen a si khin i ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah mawhna gamtat nadin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi in ci ve maw. Note pen misi hi napi in a hing, a kihing kiksak mite bang na hih manun a hoihin hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna thu a si maw, tua Rom lian 6 a neu 2na zong bang na gen hiam cih leh, tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu ah si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam ci. Tua ahih manin ah mawhna bawl nadingin ah ei pen a si hi hang a, mawh nawn lo ding ci-in ah mawhna sung pan, mawhna bawl nopna panin suakta khin ta ahih manin ah nang le kei pen a mawh nawn lo dingin Pasian hong sam hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ka sim kik na bang Mangmuhna lian 3 a neu 1 pan 3na ah zong bang na gen hiam cih leh, Sardis khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, Pasian khiat siangtho sagihte le aksi sagih a neipa thugen in, note gamtatnate ka theih a, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi ci. Tua ahih manin ah a si hi napi-in a hing min na pua uh hi a cih ciang bang a gen nopna hi ding hiam cih leh, nang le kei pen mawhna bawl nopna panin suakta khin. Dena Rom a lian 6 a neu 2na maw, tua. Tua bang hi dek lo e, mawhna thu ah si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding hiam ci maw. Tua ahih manin hih mun sanah zong bang ci hiam cih leh, a mawhna bawl nadingin ah amaute a hing min pua kik suak ve maw. Tua ahih manin khua phawk unla, na neih lai teng, na neih lai sun uh a bei mangma in thasan pha kik un. Bang hang hiam cih leh, na nasepnate uh a cingtak nai het lo, na nasepnate uh Pasian muhna ah a cingtak nai het lo ahihna thu ka thei hi. Tua ahih manin note tungah, note hong kihilh na zaksa uh thute phawk kik unla, tua thute zui-in na mawhna panun kisik kik un. Khua na phawk kei uh leh note kiangah guta bangin ka hong pai ding a, ka hong tun lam nangawn na thei kei ding uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen a si khin ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Bang a si, dena i sim ahi, Rom lian 6 a neu 2na sungah, tua bang hi dek lo e, mawhna thu ah si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna thu ah misi hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua leh i sim kik nop ah Kolose a lian 3 a neu 5 pan 6na sim nuam ing ei. 5 pan 6na bang na gen hiam cih leh, tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, khukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat mah ahi huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un, ci. Bangci sisak ding? Pasian thu tawh sisak ding maw taw. Ama thu a mang lo mite in tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Tua ahih manin ah, mawhna bawl nadingin ah i nuntaknate hingsak kik nawn lo ding hang a, Pasian kammal in ah mawh nawn lo ding maw taw. Tulaitaka ka thugente pen tulai Pasian nasem a kicite in hong gen ngei kha lo ding maw. Bang hang hiam cih leh, gupkhiatna thu tel nai lo ahih manun ah, gupkhiatna, hotkhiatna thu pen bel Pasian hehpihna pana hong kigumkhia hi a, tua i tel loh manin ah, tua kong Lai Siangtho lakte zong sang lo ding. Bang hang hiam cih leh, Timote nihna sung hiam aw khat ah bang ci hiam cih leh, zana tawmcik khat ka pulak khak maw. Thuhilhna man lo, upna man lo kithuhilh mite in ah, thuman thutak nial uh hi ci ve. Tua ahih manin ah tu laitak kong Lai Siangtho lakte zong maw taw, thuman thutak hi napi in, ahi hang tu laitak Lai Siangtho sang kah doctor te pawl in zong sang zo lo. Tu laitak a Pasian nasem a kici pawlkhat in zong sang zo lo. Pawlkhat in lamdang sa mahmah maw. Tua pen bang hang hiam cih leh gupkhiat hotkhiatna thu i tel loh man hi ci-in ah gen nuam hi hang. Gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen mawhna panin hong kigumkhia hi a, vantung gam hong kidenna pa hi lo ahih manin ah Pasian tawh a kipawl kik, kilem kik cih bangin ah Pasian kammal na gen zaw hi. Tua ahih manin ah, Kolose lian 3 a neu 5 pan 7na hong sim kik ning ei. Tua ahih manin nu le pa mawhna, kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sunga om leitung lungsimte na sisak un. Ama thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Note pen hih bangin gamta in a nungta ngeite na hi uh hi. Tua ahih manin ah nang le kei hih bangin a gamta ngeite. Tua ahih manin ah bang hanga note a si na hi uh hiam cih pen, bang hanga si hiam cih leh mawhna bawlnopna panin suaktakin, mawhna vangliatna pan suaktakin, mawhna bawl thei nawn lo ding, Rom lian 6 a neu 2na ah. Tua ahih leh, mawhna thu a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding ahi i hi hiam ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Khatvei sim nuam hang ei, Rom lian 6 a neu 2 pan 3na sim nuam ing ei. 2 pan 3na, tua bang hi dek lo ding hi, mawhna thu a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Jesu Khrist tawh i kipawl theih nadingin ama sungah kiphum eite pen ama sihna mah ah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah sihkhopna. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bangci, amah tawh na sihkhop leh amah tawh na nungta khawm ding hi ci. Timote nihna lian 2. Timote nihna lian 2 a neu 11 pan 12na hong sim nuam ing ei. 11 pan 12na, tua ahih manin amah tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Na ci ei maw? Amah tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. A nuai-ah eite in gimna i thuak paisuak zawh leh amah tawh i ukkhawm ding hi. Amah i nial leh amah in zong eite hong nial ding hi. A nuai-ah amah le amah kikhem thei lo ahih manin eite i citak kei zongin amah citak veve ding hi, ci-in ah Lai Siangtho sung kigelh hi. Tua ahih manin ah mawhna thu a si eite in ah mawhna bawl khuan om nawn lo, bawl thei nawn lo. Maw taw? Kolose lian 2 a neu 20na zong bang na ci lai hiam cih leh, Kolose lian 2 a neu 20na ah, Khrist tawh sikhawm khin na hih manun huih lak a ukte khut sung panin a suakta khin na hi uh hi. Tua hi napi-in bang hangin hih leitung mite bangin gamta na hi uh hiam? Maw, Khrist tawh sikhawm khin na hih manun ci. Khrist tawh sikhawm khin na hih manun bang hangin hih leitung mite bangin gamta na hi uh hiam ci. Mawhna bawl nadingin na pumpi uh khat beek na pia nawn kei ding uh, den ciang sim ni maw? Tua ahih manin ah, eite bangci si hiam cih leh Khrist Jesu tawh sikhawm khin. Tua ahih manin ah sikhawm khin ahih manin ah ama thu i man a kul hi a, bang hang a sikhawm, leitung deihna, leitung ci le sa deihna a sikhawm khin i hih manin ah tua pen Pasian khut sungah tung nang le kei hi ta hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Sihkhopna tawh kisai-in ah Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14 le 15 hong sim lai ning ei, tua tawh sihkhopna kisai thulu masa mansak ning. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uhah si khin ta hi, ci-in ka theihna hangun tua Khrist itna in kote nuntakna hong uk hi, ci. Tua ahih manin ah mi khempeuh adingin Khrist si khin. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong ngeina lui uah si khin ta hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ngeina lui pen bang hi ta? Den a i sim ahi maw taw. Note zong nidangin tua bang na gamta ngei uh hi, ci-in ah Pasian kammal gen ven maw. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in, a kihingkiksak Pa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah a hong si hi, ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei i sih dan koici dan hiam cih leh mawhna thu ah si. Rom a lian 6 a neu 2 pan 3na sungah, bang hang hiam cih leh mawhna thu ah si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding maw taw. Mawhna thu ah, mawhna bawlnopna panin suakta khin. Tua ahih manin ah note a si khin na hi uh hi ci maw. Tua leh tu-in ah note pen Khrist tawh a thokikte na hi uh hi ci-in ah Lai Siangtho sung kimu ahih manin ah, Kolose lian 3 a neu 1na ah note Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna thu van, a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist tawh a thokikte, sihna panin Khrist tawh a thokikte, Pasian taklam a kumpi tokhom tung Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un, ci-in ah thulu nihna ah note pen Khrist tawh a thokikte ci-in ah Lai Siangtho sungah Kolose a lian 3 a neu 1na ah mu hi hang. Tua thulu tawh kizui-in ah Lai Siangtho i mat kik ding. Tua ahih leh eite thokik khin ci leng bangci, Efesa lian 5 a neu 8 panin a 18 dong hi ven maw, sau pian ven ah. Efesa lian 5 a neu 8 panin a 18na ah, bang hanga koici dana thokik i hi hiam? Note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in ci ve. Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sunga om hita na hih manun khuavak sunga om mite bangin na gamta un. Bang hang hiam cih leh khuavak sunga omna in a hoih a man thutakte hong piangsak hi. Bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Maw taw, ei pen, note pen Khrist tawh a thokikte na hi uh hi ci. Bang hanga thokik? Mawhna sung panin ah hong kihonkhia a thokikte. Maw taw, mawhna sihna pan, kha sihna panin ah a thokikte cih banah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Khuamial gamtatna bangmah in a kimang lo nasepnate suvet kei unla, tua bang gamtatna a hoih lohna pholak zaw un ci. Tua ahih manin ah gamtat hoih lohnate pholak zaw ding, Pasian deih loh thu khat peuhpeuh a kigen leh zong maw taw, a man loh a hoih loh lam pen pholak zaw ding ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Kuama theih lohin a simthamin a hihte nangawn uh a gen, kuama theih lohin a simthamin a hihte uh gen ding nangawnin zumhuai lua hi. Na khat peuhpeuh khuavak ah pusuah lehang a pianzia a man taktak hong kilang hi. Tua ahih manin la sungah a ihmu mi aw, khang lo inla sihna panin tho in, tua hileh Khrist in nang hong tan ding hi, kici hi. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in, bang hun ahi, tuhun pen bang hun, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin haih om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un, ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah eite pen, note pen Khrist tawh a thokikte, ci-in ah Pasian kammal sung kimu hi. A thokikte amah vantung taklam, Pasian tokhom taklamah a tu. Sim pha ni maw khatvei. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun, Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsutin nei un, ci-in ah Kolose a lian 3 a neu 1na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuate i ngaihsut theih nadingin ah hih leitung vaite nusia in ah leitunga nidanga i ngeina lui, i pian lui ahi maw taw, tuate paikhia in ah tua vantung Pasian tokhom tak lamah a tu maw, kumpi tokhom tak lamah a tu vantung thute ngaihsutin nei un ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah simkik nop ah, Galati a lian 5 a neu 16 pan 25 dong pek hi ven maw. Galati a lian 5 a neu 16 pan, note kiangah ka hong gen thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh ut bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang i pumpi deihna tawh kituak lo zel ahih manin hih nihte gel a lak kilangpang ni lo ahi hi. Kilangpang ni lo ahihna ahi hi. A kilangpang ni lo na hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Kha Siangtho sawlna bangin na gamtat uh leh thukham khut nuai na hi kei uh hi, na hi nawn kei uh hi ci-in ah Pasian kammal in ah vantung thu, kumpi tokhom tak lama om vantung thute ngaihsut un nei un ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah i gen hi a. Tua ahih manin ah tuate i ngaihsut nadingin ah leitung thute, i pumpi deihnate kimakaihsak lo zaw in ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nading, Kha Siangtho kimakaihsak a, Kha Siangtho deihna in bang hiam ci-in ah i nuntakna sungah thu ngaihsun in ah, i sunga om Kha Siangtho in bang deih a, bang duh hiam ci-in ah nisim i nuntakna ah zan nitak a ka gen ahi. Jesu in mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh ama deihna bangin nungta nawn loin a singlamteh pua-in nisimin hong zui ding hi a cih mah bangin i pumpi deihna nialin Kha Siangtho deihna i kimakaihsak tak ciangin ah tua pen Kha Siangtho tawh kidimna hi ci-in zong gen beh nuam ing ei. Tu-in mihing pianzia hong kilang. Hihte sim nawn dah ni, sau lua ta ei. Hi-in ah ka simkik nop ah bang hiam cih leh, Kha Siangtho tawh kidimna koici dan hi ding hiam cih khat gen nuam lai hang ei. Rom lian 7 a neu 6na ah, ahi zongin nidangin a hong lencip thukham panin Pasian in eite hong suakta khitsak khinta ahih manin tua thukham tawh kisai thu, tua thukham tawh kisai ah eite a si khin i hi a, lai sungah kigelh thukham lui sungah nungta nawn loin Kha Siangtho hong piak nuntakna thakah a nungta i hi hi ci. Kha Siangtho in hong piak nuntakna thakah a nungta. Tua hi leh koici dana nungta i tam? Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh ci maw, Lai Siangtho in. Peter masa lian 3, Peter masa lian 1 neu 23na sungah, Peter masa a lian 1 a neu 22 pan 23na hong sim nuam ing ei. Tu-in lungdamna thuman na zuihna hang un note kisiansuah khinin na thuppih mite uh lungsim tak tawh it thei khinta na hih manun na lungsim khempeuh uh tawh limtakin na ki-it un. A si thei nu le pate sung pan hi loin, a si thei lo nu le pate sung panin a nungta tawntung Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen, note pen Khrist tawh a thokikte na hi uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong genna tungtawnin ah a kigen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist tawh i thawhkhopna pen bang hiam cih leh, i sihkhopna pen bang hiam cih leh, mawhna thu ah sikhawm maw, ama sungah nungta khawm, ama Khrist sungah a kisel nuntakna maw taw. Tua ahih manin ah ka gen kik nop ah thulu thumna ah note nuntakna taktak pen Khrist ahi hi cihna dungzui-in ah gen kik nuam hang. I Lai Siangtho sim ding pen Kolose lian 3 a neu 4na bulphuh-in ah, tang bulphuh-in ah sim nuam hi hang. Note nuntakna taktak Khrist ahih mah manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi, ci. Tua ahih manin ah note nuntakna taktak pen Khrist tawh, Khrist ahi hi ci ven maw. Tua ahih manin ah eite nuntakna taktak pen Khrist ahih leh koici dana Khrist nuntakna kilam ding hiam ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah zong nuam hi hang. Korintu laikhak masa a lian 12 a neu 27na sim nuam hang ei. Korintu laikhak masa a lian 12 a neu 7na, tu-in note khempeuh pen Khrist pumpi na hi uh a, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist tawh a thokik, Khrist tawh a nungta. Maw taw, note nuntakna taktak pen Khrist ahi hi ci ven maw. Kolose a lian 3 a neu 4na sungah. Tua ahih manin ah Khrist pumpi nate khat i hih manin bang ci? Ama sungah a kigawm khawm nuntakna hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tu-in note khempeuh pen Khrist pumpi na hi uh a, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi ci-in ah Pasian kammal tung Korintu laikhak masa lian 12 a neu 27na sung kimu hi. Tua ahih manin ah Efesa lian 4 a neu 3 le 4na zong bang na gen hiam cih leh, Efesa lian 4 a neu 3 le 4na ah, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen Khrist tungah a kilam pumpi khat hi hang ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua pen bang hiam cih leh i thulu ah note nuntakna taktak pen Khrist ahi hi cihna dungzui-in ah i gen nuam hi a. Tua pen Efesa lian 4 a neu 3na pan 4na ah, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Khrist pumpi a khan theih nading, nang le kei kilamna pen Khrist pumpi ahih manin ah a khan theih nading koici nuntak ding cih pen i gengensa maw. Tua ahih manin ka sim kik nop ah a neu 12 pan 15na sim kik nuam ing ei. Efesa lian 4 a neu 12 pan 15na ah, hih nasepna tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrist adingin na semin Khrist pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrist cingtakna ciang dong ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak thei muhte muhna hangin i sukhoih i tohoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah note nuntakna taktak pen Khrist ahi hi ci-in ah Pasian kammal tungtawn panin ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Khrist pumpi a khan theih nadin bangci nuntak ding i hi hiam? Nang le kei Kha Siangtho a nei khin, nang le kei tapidawte ahih manin ah, Kha Siangtho in bang deih hiam, Kha Siangtho in bang hong ci hiam ci-in ah ka tawp nadin ah Galatia lian 5 neu 25 tawh tawp ni. 24 pan 25 hong sim ning. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianziau le a leitung lungsim deihna khempeuh a phiat khitsa ahi hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding i hi hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah tua bang thute pen tulai Pasian nasemte in hong gen kha ngei khol lo ding maw? Bang hang hiam cih leh gupkhiat hotkhiatna thu tel lo lua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna thu pen vantung kitun ziau, mawhna thukhenna pan kipelh zo cih bangin ah mihingte, mipite khamuangsak kha ahih manin ah tua a muang mite in zong bangci ka thugen hong sang thei lo, hong sang zo lo uh hi. Tua ahih manin ah hih thute pen kong genna tungtawnin ah Lai Siangtho na na kan beh unla, tua Lai Siangtho tungtawn panin ah Pasian ompihna, Pasian hopihna ngah ding na hih manun ah Tua munsan panin ah thuman thutak na tel ding uh a, kong genna tungtawn pan zong telkhol kei nuteh, ahi hang nomau i lunggulhna dungzui-in na na kan nak vua leh Pasian in kuamah angvan tuam nei lo, amah kinah a zong mite Pasian in amah kilak hi ci-in ah gen beh nuam hang ei. Zanpha ni ei, lungdam ei, tuni ta ding tua zah ci ni ei leh.